Zakaria, yitso 1, kɛjɛ klɛŋklɛŋ kuku kɛyashi kuku ni ji 6. Yehowa tsɛ ewebii akɛ amɛku amɛsɛɛ kɛba. Persia maŋtsɛ Dario yinɔ afi ni ji enyɔ lɛ nɔ, nyɔɔŋ ni ji 8 lɛ nɔ lɛ, Yehowa kɛ gbalɔ Zakaria ni ji Berekia bi ni eji Ido nabi lɛ wie, ni ekɛɛ mɛi lɛ akɛ: Mi Yehowa, mimli efu nyɛtsɛmɛi lɛ waa naakpa. No hewɔ lɛ, kɛɛmɔ amɛ akɛ bɔ ni mi Yehowa, Taiatsɛ lɛ mikɛɔ amɛ nɛ: Nyɛkpalea kɛbaa miŋɔɔ ni mi hu makpale kɛba nyɛŋɔɔ. Mi Yehowa, Taiatsɛ lɛ mikɛɛ. Nyɛkafea nyɛnii tamɔ bɔ ni nyɛtsɛmɛi lɛ fee lɛ, mɛi ni tsutsu gbalɔi lɛ shiɛ tsɔɔ akɛ amɛje amɛgbɛi fɔji lɛ anɔ kɛ amɛnifeemɔ nii gbohii lɛ ahe lɛ, ni amɛbooo toi, shi moŋ amɛkwa mi. Nɛgbɛ nyɛtsɛmɛi lɛ yɔɔ? Ni gbalɔi lɛ hu, ani amɛhiɔ shi kɛyaa naanɔ lo? Shi miwiemɔi kɛ mikpɔi lɛ ni mikɛha nyɛtsɛmɛi lɛ kɛtsɔ mitsuji gbalɔi lɛ anɔ lɛ shɛ amɛdɛŋ, shi amɛyabuuu, ni amɛna he toigbalamɔ hu. No hewɔ lɛ, amɛshwa amɛhe ni amɛkɛɛ akɛ mi Yehowa, Taiatsɛ, bɔ ni mito akɛ mikɛ amɛ baaye yɛ amɛjeŋba kɛ nifeemɔ nii ahewɔ lɛ, nakai pɛpɛɛpɛ mikɛ amɛ eye nɛɛ. Kɛjɛ kuku ni ji 7 kɛyashi 17. Gbalɔ lɛ ninaa yɛ okpɔŋɔi ahe. Maŋtsɛ Dario yinɔ afi ni ji enyɔ lɛ nɔ, nyɔɔŋ ni ji 11 lɛ, ni ji Shebat nyɔɔŋ lɛ nɔ, gbi 24 lɛ nɔ lɛ, Yehowa kɛ gbalɔ Zakaria, Berekia bi lɛ, ni eji Ido nabi lɛ wie ekoŋŋ. No hewɔ lɛ, Zakaria gba ni ekɛɛ akɛ: Mina ninaa ko nyɔɔŋ ni nuu ko ta okpɔŋɔ tsuru nɔ, ni edamɔ shi yɛ mirto tsei ateŋ yɛ jɔɔ ko mli. Ni okpɔŋɔi tsuji kɛ okpɔŋɔi okɔbɛŋi kɛ okpɔŋɔi yɛji hu damɔ shi yɛ esɛɛ. Kɛkɛ ni mi Zakaria mibi nuu lɛ akɛ: Minuŋtsɔ, mɛni ji enɛɛmɛi nɛɛ? Bɔfo lɛ ha mi hetoo akɛ mibatsɔɔ bo amɛshishi. No hewɔ lɛ, bɔfo lɛ ni damɔ mirto tsei lɛ ateŋ lɛ ha hetoo akɛ: Mɛnɛɛmɛi ji mɛi ni Yehowa tsu koni amɛyasara shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ. Kɛkɛ ni amɛ hu amɛjie Yehowa bɔfo lɛ ni damɔ shi yɛ mirto tsei lɛ ateŋ ni wie lɛ naa amɛkɛɛ: Wɔtee wɔyasara shikpɔŋ lɛ, ni nɔ ni wɔna ji akɛ shikpɔŋ muu lɛ fɛɛ ka shi butuu ni hewalɛ ko bɛ lɛ. Kɛkɛ ni Yehowa bɔfo lɛ wo egbee nɔ ekɛɛ: Ao Yehowa, afii 7 sɔŋŋ nɛ ni omli fu Yerusalem kɛ Yuda maji lɛ. Mɛɛ be omusuŋ aaatsɔ bo yɛ amɛhe? Yehowa kɛ bɔfo ni kɛ mi wieɔ lɛ wie miishɛjemɔ wiemɔ. No hewɔ lɛ, bɔfo ni kɛ mi wieɔ lɛ kɛɛ mi akɛ: Gbaa akɛ bɔ ni Taiatsɛ lɛ kɛɛ nɛ: Yerusalem kɛ Zion maji lɛ fɛɛ asane ka mitsui nɔ jogbaŋŋ diɛŋtsɛ. Shi mimli efu maji ni he ejɔ amɛ lɛ naakpa. Ejaakɛ beni mimli fu mimaŋ lɛ fioo lɛ, jeŋmaji lɛ ka amɛnɔnaa lɛ mli. No hewɔ lɛ, mikɛ musuŋtsɔlɛ eku misɛɛ kɛba Yerusalem. Aaama miwe lɛ yɛ emli, ni aaatswa Yerusalem ama shi ekoŋŋ. Shiɛmɔ ekoŋŋ akɛ bɔ ni Yehowa, Taiatsɛ lɛ kɛɛ nɛ: Mimaji lɛ aaashwere ekoŋŋ kɛ nii kpakpai, ni aaashɛje Zion mli, ni eeeŋɔ Yerusalem ekoŋŋ efee emaŋ. Kɛjɛ kuku ni ji 18 kɛyashi naagbee. Aklontoi lɛ ahe ninaa. Ni miwo mihiɛ nɔ, ni mina aklontoi ejwɛ yɛ ninaa kroko mli, ni mibi bɔfo ni kɛ mi wieɔ lɛ akɛ: Mɛni ji enɛɛmɛi? Eha mi hetoo ekɛɛ: Enɛɛmɛi ji aklontoi ni ji nɔyelɔi ahewalɛi ni gbɛ Yuda kɛ Israel kɛ Yerusalem shwã lɛ. Agbɛnɛ Yehowa jie sɔnɔi ejwɛ etsɔɔ mi, ni mibi akɛ: Mɛni mɛnɛɛmɛi hu ba amɛbafee? Bɔfo lɛ ha mi hetoo akɛ: Amɛba koni amɛbawo aklontoi ejwɛ ni gbɛ Yuda shwã bɔ ni mɔ ko mɔ ko wooo eyitso nɔ lɛ ahe gbeyei. Amɛbakpɔlɔ maji lɛ aklontoi ni amɛkɛshilɛ Yuda shikpɔŋ lɛ, ni amɛkɛgbɛ Yuda amɛshwã lɛ. Hallelujah. Zakaria yitso 2, klɛŋklɛŋ kukuji 5. Susumɔ kpaa lɛ he ninaa. Misaa miwo mihiɛ nɔ, ni mina nuu ko ni hiɛ susumɔ kpaa yɛ edɛŋ. Mibi lɛ akɛ, nɛgbɛ oyaa? Eha mi hetoo ekɛɛ, miyasusu Yerusalem koni mana ekɛlɛ kɛ enɛɛmɛi. Ni naa, bɔfo lɛ ni kɛ mi wieɔ lɛ je kpo, ni bɔfo kroko hu je kpo tee kɛ lɛ yakpe. Klɛŋklɛŋ bɔfo lɛ fã bɔfo kroko lɛ ekɛɛ, sha foi ni oyakɛɛ nɛkɛ oblanyo nɛɛ ni hiɛ susumɔ kpaa lɛ akɛ, Yerusalem he baakã efolo tamɔ akrowa ni atswako gbogbo awo ko he yɛ emli gbɔmɛi kɛ kooloi ayifalɛ hewɔ. Mi Yehowa, matsɔ la kɛbɔle maŋ lɛ he kɛkpe tamɔ gbogbo, ni matsɔ emli anunyam. Mi Yehowa mikɛɛ. Kɛjɛ kuku ni ji 6 kɛyashi naagbee. Atsɛ nomii lɛ akɛ amɛba shia. Yehowa kɛɛ, wuui, nyɛkua nyɛsɛɛ kɛjɛa kooyigbɛ shikpɔŋ lɛ nɔ kɛbaa Yerusalem, ejaakɛ mi, migbɛ nyɛ mishwã tamɔ ŋwɛi kɔɔyɔi ejwɛ lɛ. Yehowa kɛɛ, wuui, ku osɛɛ oba Zion, bo mɔ ni okɛ Babilon biyoo lɛ yɔɔ lɛ. Bɔ ni Yehowa Taiatsɛ lɛ kɛɛ nɛ: Enunyam lɛ sɛɛ lɛ, etsu mi kɛtee maji ni hahaa nyɛnii lɛ aŋɔɔ. Ejaakɛ kɛji mɔ ko ta nyɛhe lɛ, eta mi diɛŋtsɛ mihiŋmɛi ajaŋmalatɛ he. Naa, mawo minine nɔ yɛ amɛnɔ, ni amɛaatsɔ haa ni amɛha amɛtsuji ni sɔmɔ amɛ lɛ. No nyɛkɛaale akɛ Yehowa Taiatsɛ lɛ ni tsu mi nyɛŋɔɔ. Nyɛlaa, nyɛmii ashɛa, nyɛ Yerusalembii, shi naa miba, mibahi nyɛteŋ. Nakai gbi lɛ nɔ lɛ, maji babaoo kɛ amɛhe aaha Yehowa, ni amɛaatsɔ mimɛi, ni mahi amɛteŋ. No nyɛkɛaale akɛ Yehowa Taiatsɛ lɛ ni tsu mi nyɛŋɔɔ lɛ. Agbɛnɛ hu, Yehowa aaaŋɔ Yuda akɛ egbɛfaŋnɔ yɛ shikpɔŋ krɔŋkrɔŋ lɛ nɔ. Asaŋ eeeŋɔ Yerusalem hu akɛ emaŋ ekoŋŋ. Gbɔmɛi fɛɛ afee dioo yɛ Yehowa hiɛ, ejaakɛ ete shi kɛjɛ eshihilɛhe krɔŋkrɔŋ lɛ. Hallelujah. Zakaria yitso 3. Gbalɔ lɛ ninaa yɛ osɔfonukpa lɛ he. Agbɛnɛ eha mina Yoshua ni ji osɔfonukpa lɛ ni edamɔ bɔfo lɛ hiɛ, ni Satan hu damɔ Yoshua ninejurɔ ni ebaafolɔ enaa. Ni Yehowa bɔfo lɛ kɛɛ Satan akɛ, Satan, Yehowa akã ohiɛ. Yehowa mɔ ni eŋɔ Yerusalem akɛ enɔ lɛ aaakã ohiɛ. Ani oleee akɛ latso ni afã yɛ la naa ji mɔ nɛ? No mli lɛ Yoshua wo atadei mujimuji kɛdamɔ bɔfo lɛ hiɛ. Kɛkɛ ni bɔfo lɛ fã mɛi ni damɔ ehiɛ lɛ ekɛɛ, nyɛjiea atadei mujimuji lɛ yɛ ehe. Kɛkɛ ni ekɛɛ Yoshua hu akɛ, bɔ ni ajie ohe atadei nɛɛ lɛ, nakai ajie ohe eshai lɛ ashwie, ni mawula bo kɛ atadei ni jara wa. Ni mikɛɛ akɛ, akɛ fai ni he tse abu lɛ. No hewɔ lɛ, amɛkɛ fai ni he tse bu lɛ, ni amɛwula lɛ kɛ atadei ni Yehowa bɔfo lɛ damɔ shi yɛ jɛi. Agbɛnɛ Yehowa bɔfo lɛ kɛɛ Yoshua akɛ, bɔ ni Yehowa Taiatsɛ lɛ kɛɛ nɛ: Kɛji oooba ojeŋ bɔ ni mitaoɔ, ni oooye mimlai ni miwo lɛ anɔ lɛ, no lɛ bo obaakwɛ misɔlemɔwe lɛ kɛ ehe kpɔi lɛ anɔ. Asaŋ maha bo hegbɛ ni ofata mimɛi ni damɔɔ biɛ lɛ ahe. Agbɛnɛ bo osɔfonukpa Yoshua, bo toi. Bo kɛ onanemɛi osɔfoi krokomɛi ni yɔɔ oshishi lɛ fɛɛ. Mɛi nɛɛ ji shade ni baaba lɛ he okadi lɛ. Naa, mibaawo mitsulɔ ni atsɛɔ lɛ Tso Nine gbɛ kɛba. Asaŋ mikɛ tɛ koome ni yɛ hiɛi kpawo ema Yoshua hiɛ, ni makpɛ niŋmaa yɛ nakai tɛ lɛ nɔ, Yehowa Taiatsɛ lɛ kɛɛ. Ni mikɛ gbi kome baagbe shikpɔŋ lɛ tɔmɔ fɛɛ. Nakai gbi lɛ nɔ lɛ nyɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ aaakpee enaanyo kɛaaba ewain tso kɛ agbami tso shishi, Yehowa kɛɛ. Hallelujah.